מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ז, עמוד א'. לאמיר נעמען דף ו' עמוד ב' די לעצטע דריי שורות. האבן מיר געהאט דא א מחלוקת צווישן ר' שמעון מיט תנא קמא. וויפיל ווענט דארף א סוכה האבן? תנא קמא האט געזאגט, איך דארף האבן צוויי כשר'ע ווענט, די דריטע קען זיין א וואנט וואס האט נאר א טפח, הלכה למשה מסיני. מה שאין כן רבי שמעון געזאגט ניין, דריי ווענט מוזן זיין כשר'ע ווענט, ז' טפחים, די פערדע וואנט, דאס קען זיין ברייט א טפח, הלכה למשה מסיני. פרעגט די גמרא יעצט לפי שיטת תנא קמא, צוויי ווענט מיט א נאך א וואנט וואס איז א טפח, פרעג איך דיר, ואותו טפח היכן מעמידו, ווי שטעל איך אוועק דעם איינעם וואנט וואס איז נאר א טפח? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב, זאגט רב, מעמידו כנגד היוצא, דו האסט דא צוויי ווענט וואס זענען באהאפטן איינס צום צווייטן, אזוי ווי א L shape, איז ביים סוף פון איינע פון די זייטן, לאמיר זאגן אויפן דרום זייט, צו אויפן מערב זייט, שפילט נישט קיין חילוק וואו, ווילאנג די וואנט וואס איז א טפח איז באהאפטן צו איינע פון די אנדערע ווענט, שטעל איך עס אהין דארטן, און מיט דעם האב איך א כשר'ע סוכה. אמר ליה רב כהנא ורב אסי לרב, פרעגט רב כהנא מיט רב אסי צו רב, ויעמידנו כנגד ראש טור, לכאורה האב איך א בעסערע געדאנק פאר דיך. נעם דעם איינעם וואנט וואס איז ברייט א טפח, שטעל עס אוועק שיף אקעגן איבער די אנדערע צוויי, דאס הייסט דו האסט דיין L shape, אויפן אנדערע זייט אקעגן איבער, שטעל עס אוועק אויף א שיפן angle, און מיט דעם וואס איך טוה אויף יעצט איז, אז ס'קוקט אויס כאילו ביידע ווענט האבן נאך א וואנט. כאילו די דריטע וואנט serve ט ביידע, זעהט עס אויס דא כאילו איך האב פיר ווענט. לכאורה וואלט עס נישט געווען עפעס א בעסערע געדאנק. און אויף דעם זאגט די גמרא שתק רב, רב איז געבליבן שטיל. דאס הייסט ער האט איגנארירט בכלל די גאנצע קשיא, ער האט געהאלטן ס'הייבט זיך נישט אן, ס'לאזט זיך נישט אויס, מ'פסק'נט נישט אזוי, דאס איז נישט קיין מהלך, און פאר דעם האט ער בכלל נישט צוריק געענטפערט. אנדערע זאגן ניין, אז אפשר טאקע האט ער אנגענומען זייער טענה, זיי האבן געהאט א גוטע טענה, און שתק רב האט נישט געהאט גרויס וואס צו ענטפערן האט געזאגט יא, ס'איז אויך א געדאנק מען קען עס אויך מאכן אזוי. איז על כל פנים זאגט אבער די גמרא, איתמר נמי אמר שמואל משמיה דלוי, אז ניין מעמידו כנגד היוצא, אז דו שטעלסט עס אוועק, שטעל עס אוועק ביים סוף פון איינע פון די ווענט, אזוי ווי רב האט געזאגט, וכן מורין בי מדרשא, מעמידו כנגד היוצא. אזוי ווי רב האט גע'פסק'נט, מען שטעלט עס אוועק לעבן איינע פון די אנדערע ווענט. דאס הייסט, כ'האב מיין L shape, פון איינע פון די זייטן, שטעלסטו אוועק די נאך panel, די וואנט וואס איז ברייט א טפח, און מיט דעם האב איך יעצט א כשר'ע סוכה. ברענגט די גמרא יעצט איינער וואס האלט נישט אזוי. רב סימון ואיתימא רבי יהושע בן לוי אמר, ניין, איך בין נישט מסכים מיט דעם. נאר וואס, זאגט ער אזוי, עושה לו טפח שוחק, ומעמידו בפחות משלושה טפחים סמוך לדופן. זאגט ער אזוי רב סימון, איך ווייס ס'איז דא הלכה למשה מסיני וואס זאגט אז די איינע וואנט איז גענוג אז ס'איז נאר ברייט א טפח, אוודאי דאס בין איך מסכים, נאר כ'וועל דיר זאגן א חידוש, די טפח איז נישט ממש א קליינע קנאפע טפח, ס'איז א טפח שוחק, א ברייטע טפח, און נישט נאר דאס, ס'איז דא א specific פלאץ ווי דו דארפסט אוועקשטעלן דעם וואנט, דו ווייסט ווי? פחות משלושה פון די אנדערע וואנט. וואס פארדין איך מיט דעם? זאגט ער אזוי, מיט דעם וואס דו לאזט דא א gap צווישן מיין ארגינעלע וואנט צו די יעצט צו די panel וואס איז ברייט א טפח, קומט אויס איך קען זאגן די הלכה פון לבוד. וואס מיינט לבוד? לבוד מאכט מיך יעצט אז די שטיקל דא אינצווישן איז כאילו אנגעפילט א לומדישע וואנט דארטן. און אויב ס'איז דא יעצט דא א וואנט, קומט דאך אויס אז איך האב יעצט א וואנט וואס איז פיר טפחים ברייט. ביסט גערעכט טאקע אז איך האב א לאך דארטן, נאר היות מיין לאך איז דאך ווייניגער ווי דריי טפחים, plus איך האב נאך דארטן א panel, איך האב דארטן א שטיקל האלץ וואס איז ברייט א טפח, קומט אויס אז איך בין די צוויי מצרף, קומט אויס איך האב יעצט א וואנט וואס איז פיר טפחים. טענה'ט רב סימון, ביסט גערעכט טאקע מ'האט הלכה למשה מסיני אז איין וואנט קען זיין ברייט א טפח, דאס איז אבער נאר ווי ברייט די שטיקל האלץ דארף זיין, ווי ברייט מיין וואנט דארף זיין, איך האלט ס'דארף זיין א וואנט וואס איך קען זען, א זאך וואס איז כאטשיג רוב פון א געהעריגע וואנט. און דורך דעם וואס איך רוק עס אוועק ווייניג ווי דריי טפחים פון די ארגינעלע וואנט, plus איך האב נאך מיין טפח שוחק, קומט אויס איך האב יעצט א וואנט וואס איז פיר טפחים, און דאס איז די היתר פאר די דריטע וואנט אז ס'מוז נישט זיין א גאנצע פולע וואנט. ווייל וכל פחות משלושה סמוך לדופן, כלבוד דמי, הייסט עס כאילו ס'איז אנגעפילט, האב איך דא א וואנט וואס איז פיר טפחים ברייט. גייט די גמרא ווייטער, און די גמרא רעדט יעצט פון נאך א פאל. אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, סוכה העשויה כמבוי. וואס איז מיט א סוכה וואס איז געמאכט געווארן אזוי ווי א מבוי, אזוי ווי א דורכגאנג, דאס הייסט איך האב צוויי panels, איך האב צוויי ווענט, איינס פון לינקס און איינס פון רעכטס, איינס אקעגן איבער דעם צווייטן, און איך קען פשוט אדורך שפאצירן אזוי כאילו. יעצט די שאלה איז וואס מיט אזא סארט סוכה? דאס איז קלאר אז די סוכה האט נאר צוויי ווענט, איז דאס אוודאי נישט קיין כשר'ע סוכה, א סוכה מוז זיכער האבן דריי ווענט. די שאלה איז נאר, האב איך יעצט דעם זעלבן געדאנק, טפח, די דריטע וואנט איז גענוג ס'זאל זיין א טפח, און מיט דעם גיי איך כשר'ן די סוכה. און אויף דעם זאגט די גמרא יא, אמר רב יהודה, סוכה העשויה כמבוי כשרה, ואותו טפח מעמידה לכל רוח שירצה, איז ווי שטעל איך אוועק די וואנט וואס איז ברייט א טפח? לכל רוח שירצה, ווי דו ווילסט נאר, איך האב דאך דא פיר עקן, פיר סופן פון א וואנט, ווי דו ווילסט נאר קענסטו עס אוועקשטעלן, צו אויפן לינקע זייט, צו אויפן רעכטע זייט, פון אינעווייניג, פון דרויסן, דאס מאכט נישט קיין חילוק פון וועלכע זייט מען לייגט עס אוועק. ווילאנג דו האסט צוגעלייגט נאך א panel, נאך א וואנט וואס איז ברייט א טפח, האב איך יעצט א כשר'ע סוכה, און די זאך איז ארלעדיגט. קומט ווייטער רב סימון, ואיתימא רבי יהושע בן לוי אמר, און ער זאגט ניין. עושה לו פס ארבעה ומשהו, דו קענסט נישט סתם אוועקשטעלן ביי דיין סוכה וואס זעט אויס ווי א מבוי, סתם עפעס א דינע זאך וואס איז ברייט א טפח. ניין ניין ניין. ס'מוז זיין א פס, ס'מוז זיין א וואנט וואס איז ברייט פיר טפחים, ומעמידו בפחות משלושה סמוך לדופן, ווייטער שטעל עס אוועק מיט א gap פון די ארגינעלע וואנט, און וואס איך פארדין דערפון איז, וכל פחות משלושה סמוך לדופן כלבוד דמי. זאגט ער אזוי, נעם א panel, נעם א שטיקל האלץ וואס איז ברייט פיר טפחים אין א משהו, לייג עס נישט ממש אוועקגעשטעלט לעבן די ארגינעלע וואנט, לייג א שטיקל לאך אינצווישן. וואס פארדין איך? די זעלבע דין נאכאמאל, איך קען זאגן די הלכה פון לבוד, איך פיל אן די וואנט דא אינצווישן, קומט דאך אויס, איך גיי יעצט נעמען א tape measure, און איך וויל זען ווי גרויס איז מיין וואנט, אויף איינמאל ווערט מיין וואנט יעצט זיבן טפחים ברייט, ווייל פון די וואנט ביז צו די סוף פונעם panel וואס איך האב דא אריינגעלייגט וואס איז פיר טפחים ברייט, קומט אויס כ'האב זיבן טפחים. איי ס'ליגט דאך נישט ממש אנגעמאכט, ווי אזוי קען איך צומאכן דעם חלק וואס איז ליידיג? תירוץ איז מיט לבוד, וכל פחות משלושה סמוך לדופן, כלבוד דמי. פרעגט די גמרא גלייך די שאלה איין מינוט. וואס טוט זיך דא? ומאי שנא התם, לאמיר דיר פרעגן א שאלה דא. פריער ביי די סוכה וואס זעט אויס ווי א L shape, מאי שנא התם דקאמרת סגי טפח שוחק. דארט האסטו מיר געזאגט, נעם דיין סוכה, נעם א שטיקל האלץ וואס איז ברייט א טפח, שטעל עס אריין דארטן, און מיט דעם האסטו א כשר'ע סוכה. ומאי שנא הכא דקאמרת בעי פס ארבעה. מה שאין כן ביי די סוכה דא, וואס זעט אויס אזוי ווי א מבוי, די זעלבע מענטש, רב סימון זאגט מיר, ניין ניין ניין, דא דארפסטו אריינלייגן א שטיקל האלץ וואס איז ברייט פיר טפחים. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי סוכות? פארוואס נישט ביי ביידע זאג איך אדער פיר טפחים אדער איין טפח? וואס איז די חילוק דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, התם דאיכא שתי דפנות כהלכתן, סגי ליה בטפח שוחק. זאגט א זייער פשוט'ע תירוץ. מיין סוכה מוז האבן צוויי כשר'ע ווענט, די צוויי כשר'ע ווענט איינס לעבן דעם צווייטן. און אויב אזוי קומט אויס אזוי, די סוכה וואס זעט אויס ווי א L shape, האב איך דאך מיינע צוויי כשר'ע ווענט. די שאלה איז נאר געווען ווי שטעל איך אוועק די דריטע וואנט. און אויף דעם זאג איך דיר okay, האסט א וואנט וואס איז ברייט א טפח, איז דאס גענוג יעצט צו גיין צוהעלפן צו די צוויי כשר'ע ווענט. מה שאין כן הכא, דליכא שתי דפנות, מה שאין כן דא ביי די סוכה וואס זעט אויס ווי א מבוי, וואס איך האב דאך נישט צוויי כשר'ע ווענט וואס איינס רירט אן דעם צווייטן, ווייל איינס איז אויף איין זייט פון די סוכה און איינס איז אקעגן איבער די אנדערע זייט. אויב אזוי קומט אויס איך האב נישט קיין צוויי כשר'ע ווענט וואס רירן זיך אן איינער מיטן צווייטן, און פאר דעם איכא פס ארבעה אין, אי לא אי לא, דורך דעם וואס איך לייג יעצט אריין א וואנט, וואס די וואנט איז ברייט פיר טפחים, קומט דאך אויס אז איך האב יעצט א וואנט פון זיבן טפחים, וויבאלד איך זאג לבוד, האב איך יעצט א נארמאלע כשר'ע וואנט, קומט דאך אויס אז איך האב יעצט א כשר'ע סוכה. און פאר דעם זאגט ער אזוי, ווען מען רעדט פון א סוכה פון א מבוי, אויף דעם זאג איך דיר, מאך זיכער דו האסט א פס ארבעה. מה שאין כן אויב האסט א סוכה וואס האט נארמאלע כשר'ע ווענט, א L shape, קומט דאך אויס צוויי ווענט האב איך שוין, איז גענוג ביים פשוט צולייגן נאך א וואנט, וואס די וואנט איז א טפח, און מיט דעם האב איך א כשר'ע וואנט. דאס הייסט לאמיר דאס יעצט צוזאמברענגן. אונז האבן דא געהאט שיטת רבנן. רבנן האבן אונז געזאגט, צוויי ווענט איז א כשר'ע סוכה ווען איך לייג צו נאך א וואנט וואס איז ברייט א טפח. האבן מיר געהאט א שאלה, ווי שטעל איך אוועק די וואנט פון א טפח? האבן מיר געהאט צוויי שיטות. רב האט מיר געזאגט, שטעל עס אוועק ממש דארטן ווי איינע פון די panels ענדיגט זיך. די אנדערע וואנט ענדיגט זיך, גייסטו ווייטער מיט נאך א וואנט יעצט, די וואנט איז ברייט א טפח. רב סימון האט מיר געזאגט, איך בין מסכים מיט די טפח, נאר שטעל עס נישט ממש אוועק ביי די וואנט, לאז א gap אין between, לאז א שטיקל פלאץ דארטן, דורך לבוד האב איך יעצט א וואנט וואס איז כשר ווייל איך האב יעצט פיר טפחים. און אויף דעם ברענגט די גמרא יעצט נאך א שיטה. אמר רבא, זאגט אונז רבא, ואינה ניתרת אלא בצורת הפתח. זאגט ער מיר אזוי, קומט רבא, ער זאגט איך בין נישט מסכים מיט די גאנצע זאך. נישט מען שטעלט עס אוועק ביי די ארגינעלע וואנט, נישט מען לאזט א שטיקל פלאץ אינצווישן, און דורך לבוד האב איך יעצט א וואנט, ניין. איך נעם די וואנט וואס איז ברייט א טפח, איך צוטייל עס אין צוויי, און איך גיי יעצט מאכן א צורת הפתח. וואס מיינט א צורת הפתח? א האלבע טפח שטעקן לייג איך דארטן ווי די וואנט האט זיך געענדיגט, א אנדערע האלבע וואנט, א האלבע טפח, שטעל איך אויפן סוף פון די סוכה, איך לייג א האלץ פון אויבן, דורך דעם האב איך יעצט א כשר'ע וואנט דא, איך האב א צורת הפתח וואנט. און זאגט רבא דאס איז די חידוש דא, די תורה זאגט דיר טאקע זאלסטו וויסן די דריטע וואנט מוז נישט זיין ווי די אנדערע צוויי ווענט, די אנדערע צוויי ווענט קענען נישט זיין קיין לומדישע ווענט, ס'מוז זיין א געהעריגע נארמאלע physical וואנט, ווי לאנג? כאטשיג זיבן טפחים. אויפן דריטן וואנט קום איך דיר מחדש זיין איך זאג דיר זאלסטו וויסן, דארט קענסטו מאכן א וואנט וואס איז נישט א עכטיגע וואנט. הגם רבא איז דאך בעצם דער וואס האט געהאלטן אז איך קען נישט זאגן גוד השג, איך קען נישט סתם שטיין אויפן בלאק און זאגן אה, מיין בלאק איז העכער צען טפחים, איך שלעפ ארויף די ווענט פון די זייטן איך האב א כשר'ע סוכה. ווייל ער האט דאך געהאלטן בעינן אז איך האב מחיצות הניכרות. אויף דעם איז ער מחדש זאלסטו וויסן אבער אז מען רעדט נאר פון א דריטע וואנט, איך האב שוין צוויי כשר'ע ווענט, די דריטע וואנט, דא איז די חידוש זאלסטו וויסן, דו קענסט מאכן א לומדישע וואנט. וואס מיינט א לומדישע וואנט? דורך דעם וואס איך מאך א צורת הפתח, א פאוסט פון איין זייט, א פאוסט פון די אנדערע זייט, א זאך וואס גייט אריבער פון איינס צום צווייטן, האב איך יעצט דא א לומדישע וואנט. הגם אבער אז נארמאל מיין צורת הפתח, די שטעקענעס פון די זייטן, גייט נישט אן ווי ברייט זיי זענען. דא זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, צוזאמען מוזן זיי זיין א טפח, א האלבע טפח פון לינקס, א האלבע טפח פון רעכטס, ווייל איך וויל זאל זיין ניכר, איך וויל מ'זאל טאקע זען אז ס'איז דא דא א שטיקל וואנט. און דאס איז געווען די חידוש וואס ער האט געהאלטן. דאס הייסט, ער קריגט זיך און ער זאגט, נישט אזוי ווי דו רב האסטו געזאגט מען קען סתם אוועקשטעלן די איין טפח ביי איינע פון די ווענט, נישט אזוי ווי רב סימון האט געזאגט אז איך מאך א טפח שוחק מיט א gap אין between, ניין, איך נעם דעם טפח, צוטייל אים אין צוויי, און איך גיי יעצט מאכן א צורת הפתח. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס האבן אויסגעטייטשט אנדערש און זיי זאגן אזוי, אמר רבא, אז רבא זאגט אונז, וניתרת נמי בצורת הפתח. אז רבא קומט מחדש זיין אסאך מער, און ער זאגט רב סימון, דיין געדאנק, טפח שוחק, איך בין מסכים מיט דעם. אבער איך וויל דיר צולייגן ס'איז דא נאך א וועג וואס מ'קען עס מאכן. דו ווייסט וויאזוי מ'קען עס מאכן? צורת הפתח. ס'איז זייער לייכט, לייגסט א פאוסט פון איין זייט, א פאוסט פון די אנדערע זייט, אלס פון אויבן, און מיט דעם האב איך א כשר'ע וואנט. עס איז גארנישט מיט א טפח, עס מוז נישט זיין ברייט א טפח בכלל. די טפח איז נאר אויב גיי איך מאכן ווי רב סימון, דארף איך מאכן א פתח שוחק, א טפח שוחק, פיין דעמאלטס דארפסטו האבן א טפח, דו האסט א gap, דאס איז אלעס זייער פיין לפי דיר רב סימון. אבער איך זאג דיר ס'איז דא נאך א עצה, ווילסט האבן א אנדערע וועג צו כשר'ן א סוכה מיט צוויי כשר'ע ווענט, מאך א צורת הפתח. און די דריטע וועג זאגט גמרא איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אנדערש רבא און זיי זאגן אמר רבא אז רבא זאגט וצריכא נמי צורת הפתח אז ער לייגט צו צו די דין פון רב סימון. ווייטער איך בין מסכים אז מען דארף מאכן א טפח שוחק אבער חוץ די טפח שוחק דארף איך נאך עפעס טון און איך דארף גיין מאכן א צורת הפתח ביז צו סוף פון מיין סוכה אזוי האב איך א כשר'ע וואנט אינגאנצן. וואס הייסט אונז האבן דא דריי שיטות וואס קומט דא רבא זאגן? דער ערשטער מהלך איז געווען אז רבא קריגט זיך און ער זאגט איך האלט נישט ווי דיר רב סימון, איך האלט נישט ווי דיך רב, מען דארף מאכן א צורת הפתח און די זייטן מוזן זיין כאטשיג ברייט א האלבע טפח יעדע זייט. איכא דאמרי ניין, אדער אדער, אדער רב סימון איז א גוטע געדאנק, נאך א גוטע געדאנק וואלט געווען מאכן א צורת הפתח. אדער די דריטע שיטה איז אז איך מוז מאכן די טפח שוחק, plus דאס איז נישט גענוג, חוץ דעם מוז איך אויך מאכן א צורת הפתח. דאס זענען געווען די דריי מהלכים ווי מען האט דא פארשטאנען רבא. דערציילט די גמרא אז רב אשי אשכחיה לרב כהנא דקא עביד טפח שוחק, רב אשי האט געטראפן רב כהנא אז ער האט טאקע געמאכט זיין סוכה צוויי כשר'ע ווענט, די דריטע וואנט איז געווען אזא טפח שוחק, דאס הייסט, א אפגערוקטע טפח מיט דריי טפחים gap אין between אדער משהו ווייניגער ווי דריי, שפעטער א pole וואס איז א טפח מיט א משהו, און שפעטער האט ער נאך צוגעלייגט וקא עביד צורת הפתח, און האט אויך געמאכט א צורת הפתח. דאס הייסט, ער האט געמאכט די טפח שוחק plus א צורת הפתח. אמר ליה האט אים געפרעגט, לא סבר מר להא דרבא? דו האלטסט עפעס נישט ווי רבא? דאמר רבא, רבא האט דאך געזאגט, וניתרת נמי בצורת הפתח, אז די צורת הפתח איז אן option אז דו ווילסט נישט מאכן אזוי ווי רב סימון. אבער ביידעס מאכן דארף איך נישט, איך דארף נישט מאכן טפח שוחק plus א צורת הפתח. אמר ליה האט אים געזאגט, ניין, אנא כאידך לישנא דרבא סבירא לי, איך האלט אזוי ווי די דריטע לשון פון רבא, דאמר רבא, וצריכא נמי צורת הפתח, מען דארף האבן ביידעס, מען דארף האבן די טפח שוחק אזוי ווי רב סימון האט געזאגט, פלאס חוץ דעם דאס אליינס איז נישט גענוג, איך האלט מען דארף נאך צולייגן א צורת הפתח אויך. פאר דעם האט ער טאקע געטון אזוי, ער האט געמאכט זיין סוכה ביידע, סיי די טפח שוחק, און סיי צוגעלייגט דעם צורת הפתח. זאגט די גמרא ווייטער, שתיים כהלכתן, די ברייתא האט אונז געזאגט, צוויי ווענט דארפן זיין נארמאלע כשר'ע ווענט פון זיבן טפחים, די דריטע וואנט דאס קען זיין א וואנט וואס איז ברייט איין טפח. אמר רבה, קומט רבה און ער זאגט, וכן לשבת. דעם זעלבן היתר וואס איך האב דיר געגעבן לגבי סוכות, קענסטו עס אריבערנעמען צו שבת אויכעט. מיגו דהוון דופן לענין סוכה, הוון דופן לענין שבת. לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. קומט רבה און זאגט אזוי, די סוכה וואס אונז האבן מיר דא, צוויי ווענט וואס זענען כשר, איין וואנט האט נאר א טפח, לגבי סוכה זאגסטו מיר עס איז א כשר'ע פערפעקט סוכה, כשר'ע דריי ווענט, כ'קען עס נוצן פאר מיין סוכה, כ'קען גיין עסן דארטן, כ'קען גיין שלאפן דארטן, כ'בין יוצא די דאורייתא פון סוכה, כ'האב דריי ווענט. איי איין וואנט איז דאך נאר ברייט א טפח? יא ביסט גערעכט אבער הלכה למשה מסיני זאגט מיר דאס איז א כשר'ע וואנט, איך האב דא יעצט א רשות פאר זיך אליינס. אז איך נעם אזא סארט בנין ווי די סוכה, פרשת שמות, גיי איך אין רשות הרבים און איך שטעל דאס אראפ דארטן אויפן רשות הרבים, און איך וועל זאגן איין מינוט, איך געדענק סוכות איז דאס געווען געהעריגע ווענט, האט דאס געהייסן א כשר'ע וואנט, די וואנט נומער איינס איז געווען כשר, וואנט נומער צוויי איז געווען כשר, וואנט נומער דריי איז אויך געווען א כשר'ע וואנט. לכאורה קען איך יעצט קומען פרשת שמות און אריינגיין אין אזא סארט בנין און גיין טראגן דארט אינעווייניג. איי איך שטיי אינמיטן גאס, איך שטיי אינמיטן א רשות הרבים, יא, אבער מדאורייתא אז איך האב דריי כשר'ע ווענט, דריי ווענט, מאכט א מחיצה, מאכט א רשות היחיד, קען איך גיין אינעווייניג און גיין טראגן. אזוי מאכט ער זיך א חשבון. און אוודאי מאכט ער אינגאנצן פאלש, ווייל כדי אלס הלכות שבת צו האבן דריי כשר'ע ווענט, מוז איך האבן עכטיגע דריי כשר'ע ווענט, איך קען זיך נישט פארלאזן אויף אזא קליינע וואנט וואס איז נאר ברייט א טפח. און אויב אזוי, אז ער גייט טראגן אויף א רשות הרבים, און זאגן אה איך שטיי דאך אין רשות היחיד, איז אוודאי עובר. לאמיר זאגן נאך ערגער, ער שטייט פון זיך אינדערהיים און ער האט אזא סארט בנין ממש לעבן זיין גארטן, אבער דאס שטייט שוין אין רשות הרבים, און ער קומט פון זיין הויז אריין צו די בנין, און ער טראכט זיך, אה קוק דאס איז דאך בעצם א כשר'ע סוכה, מיינט עס איך האב דאך כשר'ע ווענט, מיינט עס דאס איז אויך א חלק פון די רשות היחיד, קען איך טראגן פון מיין שטוב אריין צו דעם בנין? אוודאי טוט ער פאלש, ווייל לגבי שבת מוז איך האבן דריי ריכטיגע כשר'ע ווענט. לגבי סוכות איז דא א היתר. יא דו האסט צוויי וואס זענען כשר, איינס א שוואכע וואנט א טפח וואנט, לגבי סוכות הייסט די דריטע וואנט א וואנט, אבער לגבי שבת וועל איך קיינמאל נישט אנקוקן די דריטע וואנט ווי א פראפער אינקלאוזשער אה קוק איך מעג יעצט דא האבן א רשות היחיד מדאורייתא. דאס איז אבער נאר פרשת שמות. ווען איך קום אבער שבת, וואס די שבת איז אינמיטן סוכות, קומט רבה און ער איז מיר מחדש, היות לגבי סוכות זאג איך דאס איז א געהעריגע דופן, דאס איז א געהעריגע וואנט. שבת אויף סוכות קוק איך דאס אויכעט אן ווי א געהעריגע וואנט, און איך קוק דאס אן ווי א רשות היחיד, און אויב שטייט עס לעבן ממש מיין חצר, דאס הייסט איך קען גיין פון מיין חצר אריין צו די סוכה אן אדורכגיין רשות הרבים, גיי איך יעצט פון רשות היחיד אריין צו רשות היחיד, און דעם שבת אליינס איינמאל א יאר מעג איך טראגן פון מיין שטוב אריין צו די סוכה. איי די דריטע וואנט איז נאר א טפח, און לגבי שבת האט מען געזאגט די טפח וואנט העלפט מיר בכלל נישט, מיגו דהוון דופן לענין סוכה, הוון דופן לענין שבת, וויבאלד פאר סוכות העלפט עס, בין איך דיר מחדש און איך נעם דאס אריבער צו שבת, און דעם שבת איינמאל א יאר וועט מיר דאס אויכעט העלפן. איתיביה אביי, קומט אביי און ער פרעגט א קשיא אויף רבה, און ער זאגט אים אזוי, ומי אמרינן מיגו, איז דאס טאקע אמת, איך קען אריבערנעמען א היתר, לאמיר זאגן דא פון סוכות, אריבער צו שבת, איך קען זאגן דעם מיגו? והתניא אונז האבן דאך געלערנט, דופן סוכה כדופן שבת. אז דו קלערסט צו מאכן א סוכה, און דו ביסט נישט זיכער וואס פאר א סארט וואנט קען איך גיין נוצן פאר מיין סוכה, קענסטו קוקן אויף הלכות שבת. לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה דא. האבן געזאגט מדאורייתא, איך האב דריי ווענט, איז דאס א כשר'ע וואנט, איז דאס כשר רשות היחיד און איך קען גיין טראגן. קומען רבנן און זאגן ניין, איך מוז האבן פיר כשר'ע ווענט. פיין. יעצט איך מאך מיך פיר כשר'ע ווענט, אבער איך מאך מיך פשוט שטעקעלעך אריינגעלייגט אין ערד, איינס לעבן דעם צווייטן. הייסט דאס יעצט א פראפער אינקלאוזשער? הייסט עס איך האב יעצט כשר'ע פיר ווענט איך קען יעצט גיין טראגן אינעווייניג? איז די הלכה איז, אויב יעדע שטעקל איז אוועקגערוקט פונעם אנדערן ווייניגער ווי דריי טפחים, קען איך זאגן די הלכה פון לבוד, קומט אויס אז די גאנצע פלאץ איז א צוגעמאכטע פלאץ פון אלע פיר זייטן, קען איך גיין טראגן אין דעם. די זעלבע זאך איז אויך, אויב לאמיר זאגן איך מאך א שטריק האריזאנטל, איין שטריק, צוויי שטריק, דריי שטריק. פון אלע פיר זייטן ארום גענומען. יעצט צווישן יעדע שטריק איז ווייניגער ווי דריי טפחים. ווייטער זאג איך די הלכה פון לבוד. קוק איך עס אן דאס איז א צוגעמאכטע פלאץ, כ'האב פיר ווענט פון אלע זייטן, איז אינעווייניג רשות היחיד, קען איך גיין טראגן אינעווייניג. יעצט לגבי שבת איז דא א שפעציעלע הלכה. חוץ דעם וואס איך דארף דא האבן א צוגעמאכטע פלאץ, מוז איך אבער אכטונג געבן אז איך האב טאקע עפענונגען, איך דארף האבן פלאץ ווי איך קען אריינגיין, אמאל דארף איך האבן עפעס א טירל פון אונטן, דאס איז אלעס נישט קיין שום פראבלעם. אבער דו מוזט מקפיד זיין אז די צוגעמאכטע חלק איז מער ווי די אפענע חלק. דאס הייסט אפילו ווילסט לייגן א טיר דא און דארטן איז פיין, אבער אויב הייבסטו מיר לייגן צופיל טירן ארום און ארום, און דו גייסט נעמען א tape measure און גייסט אפרעכענען וויפיל פארמאכטע חלק האב איך, וויפיל אפענע חלק האב איך, און דו זעסט אז אפענע חלק, פרוץ, אויפגעבראכן, אפן, איז מער ווי די צוגעמאכטע חלק, לגבי שבת איז דאס א מורא'דיגע פראבלעם. לגבי סוכה איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, לגבי שבת איז דאס א פראבלעם. און אויף דעם פרעגט אביי יעצט אזוי. והתניא אונז האבן דאך געלערנט, דופן סוכה כדופן שבת. ווילסט יעצט וויסן וואס פאר סוכה וואנט קען איך מאכן? אזוי ווי שבת. אזוי ווי שבת האט מען געזאגט קענסט מאכן פון שטעקעלעך, סוכה איז אויכעט, קענסטו מאכן א סוכה פון שטעקעלעך. מען האט געזאגט לגבי שבת קענסטו מאכן לאמיר זאגן פון האריזאנטל, זעלבע זאך דא אויכעט, סוכה קענסטו אויך מאכן האריזאנטל. אבער אוודאי ווי מען האט שוין געשמועסט, ובלבד שלא יהא בין קנה לחבירו שלושה טפחים. כדי צו זאגן אז ס'איז טאקע א צוגעמאכטע וואנט, מוז איך האבן ווייניגער ווי דריי טפחים צווישן יעדע line מיטן אנדערע line, אדער צווישן יעדע שטעקל מיטן אנדערע שטעקל. און לייגט ער יעצט צו נאך א הלכה, זאגט מיר די ברייתא, זאלסט אבער וויסן, ויתירה שבת על סוכה, שבת האט א חומרא מער ווי סוכה, שהשבת אינה ניתרת אלא בעומד מרובה על הפרוץ. זאלסטו וויסן לגבי שבת, עומד מרובה על הפרוץ מוזטו אכטונג געבן, דאס הייסט דו מוזט מאכן זיכער אז דיין שטריקן ארום און ארום, אז ס'נישט דא צופיל עפענונגען דארטן וואס האקט אפ די פלאץ, ווייל פרוץ אז איך האב מער אפן ווי צוגעמאכטע פלאץ איז דאס א פראבלעם. מה שאין כן בסוכה, מה שאין כן בסוכה איז דאס נישט קיין פראבלעם. דאס הייסט, זאגט ער אזוי, לגבי שבת מוזטו אכטונג געבן, דו האסט דא א פארמאכטע פלאץ געזונטערהייט, וועסטו אריינלייגן א טיר דא און דארטן געזונטערהייט, אבער דו מוזט אכטונג געבן אז די total עפענונגען זענען ווייניגער ווי די total פארמאכטע חלק, דאס איז א דין לגבי שבת. אבער אויב א סוכה, אה דא שטערט מען דאס נישט, האסט עפענונגען אין א סוכה, אפילו זיי זענען מער ווי די ווענט, לגבי סוכה איז דאס נישט קיין פראבלעם. יעצט לאמיר דאס צוזאמברענגען אינאיינעם, לאמיר זאגן איך האב דא א סוכה וואס איז טאקע אויפגעבראכן מער ווי צוגעמאכט און ס'איז אויף שבת, קומט אויס זאגט מיר די ברייתא אזוי, לגבי סוכה, אה קענסטו גיין עסן דארטן, קענסט גיין טרינקען דארטן, ווייל די אויפגעבראכענע חלק שטערט מיר בכלל נישט, און ס'איז א געהעריגע כשר'ע סוכה. לגבי שבת, צו זאגן דאס איז א רשות יחיד צו גיין טראגן אין די סוכה, זאג איך ניין ניין ניין, ס'איז פרוץ מרובה, דו מעגסט נישט טראגן די סוכה ווייל ס'איז מער אויפגעבראכן ווי צוגעמאכט. דאס הייסט, די ברייתא רעדט פון איין שבת, די שבת אויף סוכות, און די ברייתא ווארנט דיך אן, יתירה שבת, געב אכטונג שבת, שבת האט אביסל מער חומרות ווי סוכות, לגבי שבת וועסטו נישט מעגן טראגן אזא אפענע סוכה, ווייל לגבי שבת הייסט אזא פלאץ פרוץ מרובה, און אויב אזוי קענסטו נישט גיין טראגן דארטן, לגבי סוכות איז נישט קיין פראבלעם, ווייל סוכה שטערט מיר נישט אז פרוץ איז מרובה. זע איך דאך, פרעגט אביי צו רבה, זע איך דאך, איך זאג נישט מיגו וויבאלד לגבי סוכות איז נישט קיין פראבלעם, איז עס לגבי שבת אויך נישט קיין פראבלעם. נאך זאגט ער, צוויי דינים זענען separate, ס'איז דא הלכות שבת, ס'איז דא הלכות יום טוב, מ'קען זיי נישט אויסמישן צוזאמען. און אויב אזוי, פרעג איך דיך, לכאורה דארף מען דא אויסטייטשן מאי לאו יתירה שבת דסוכה, אסוכה. לכאורה די ברייתא וויל דיך אנווארענען און זאגן אז די שבת אז יתירה שבת דסוכה, דארפסט אכטונג געבן פון שבת וואס פאלט סוכות, אסוכה ווי דין הלכות סוכה, ולא אמרינן מיגו און איך זעה קלאר מ'זאגט נישט קיין דין אין מיגו. און אויב אזוי פרעג איך דיר רבה, וואס ווילסטו מיר זאגן, איך נעם די דינים פון סוכה איך לייג עס אויף אויף שבת, ווען לכאורה פון די ברייתא זאגט מען קלאר ניין איך טוה נישט אזא סארט זאך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא. זאגט אביי אים צוריק, זאגט רבה אים צוריק צו אביי, ניין, דו ביסט נישט גערעכט, דארפסט אנדערש פארשטיין די ברייתא. די ברייתא זאגט מיר, יתירה שבת דעלמא על שבת דסוכה. די ברייתא זאגט נאר, זאלסטו וויסן, די שבת וואס געפאלט אויף סוכות איז אנדערש ווי די שבת אינמיטן יאר. שבת פרשת שמות. אז דו גייסט גיין אין אזא סארט פלאץ געב אכטונג פרוץ מרובה נישט פרוץ מרובה. מה שאין כן שבת וואס געפאלט אויף סוכות, דארטן דארפסטו נישט אכטונג געבן, ווייל די הלכות סוכות גייען ארויף אויף הלכות שבת, און די מינוט וואס לגבי סוכות זאגט מיר די ברייתא אה דו דארפסט נישט אכטונג געבן פון פרוץ מרובה, דעם שבת דארפסטו נישט אכטונג געבן פון פרוץ מרובה. וואס הייסט זאגט מיר די ברייתא פארקערט, די שבת פון א גאנץ יאר איז ערגער, געב אכטונג פון שבת א גאנץ יאר מער ווי די שבת אויף סוכות, אבער נישט אז מען רעדט דא פון איין שבת שבת אויף סוכות און געב אכטונג הלכות שבת אדער הלכות סוכה. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער איין מינוט, אי הכי, אויב קומסטו יעצט מחדש זיין איך זאג דעם דין פון מיגו, איך נעם אריבער דינים פון סוכות און איך לייג זיי ארויף אויף שבת, אויב אזוי ליתני נמי יתירא סוכה דעלמא אסוכה דשבת. מאך פארקערט און זאג אויכעט, שבת לערנט מיך אויס דינים וואס איך קען אריבערנעמען פון שבת און זיי ארויפלייגן אויף סוכות. פארוואס? ווייל דאילו סוכה דעלמא, ווייל אויף א נארמאלע סוכה, בעי טפח שוחק. האבן געזאגט, אויב האסטו א סוכה וואס געמאכט אזוי ווי א מבוי, ווי אזוי גיי איך מתיר זיין מיין סוכה? האבן מיר געהאט א מחלוקת, אדער איך לייג אריין א טפח דארטן, אדער איך דארף אריינלייגן פיר טפחים דארטן, על כל פנים, איך קען נישט לייגן עפעס א דינע זאך דארטן, עס מוז זיין א טפח, אדער פיר טפחים, אזוי קען איך מאכן פון א מבוי סוכה א כשר'ע סוכה. ואילו סוכות דשבת, אבער סוכות וואס געפאלט אויף שבת, לא בעי טפח שוחק, על איך נישט מוזן האבן קיין טפח שוחק וסגי בלחי, עס וועט גענוג זיין א דינע לחי, פארוואס? דהא אטו דאמרת סוכך על גבי מבוי שיש לו לחי כשר. דו ביסט דאך דער וואס האט געהאלטן אז א מענטש וואס גייט מאכן א סוכה אויף א מבוי איז כשר, פארוואס איז עס כשר? ווייל רבה האט געהאלטן אין עירובין, ווען איך האב א מבוי און איך גיי לייגן א לחי, וואס מיינט א לחי? א קליינע דינע פאוסט, זאלסטו וויסן די לחי קוק איך אן כאילו עס איז א מחיצה, און די הייסט יעצט די פלאץ אינווייניג, די מבוי הייסט יעצט א רשות היחיד דורך דעם וואס איך האב געלייגט א קליינע דינע פאוסט. דאס הייסט לגבי שבת קומט מיר רבה און ער זאגט מיר זאלסט וויסן א קליינע דינע פאוסט דאס פאררעכט דעם גאנצן מבוי, דאס הייסט א מחיצה. און אויב אזוי טענה'ט ער, אויב לגבי שבת הייסט עס א מחיצה, קען איך דאך אריבערנעמען דעם דין צו א סוכה, דאס הייסט סוכות וואס געפאלט אויף שבת, איך האב געמאכט מיין סוכה אויף א מבוי, לכאורה שטעל איך אוועק א קליינע מבוי, איך שטעל אוועק א קליינע לחי דארטן, און די זאך איז ארלעדיגט. אבער אונז האבן געלערנט ביז יעצט, ניין איך מוז מאכן א טפח וואנט, איך מוז מאכן א פיר טפחים וואנט, אבער איין מינוט, לפי דיך וואלט איך די ברייתא געקענט דא מחדש זיין, אז יא דאס איז אלעס נאר נישט אויף שבת, אבער שבת וואס פאלט אויף סוכות, אדער סוכות וואס פאלט אויף שבת, היות לגבי שבת קען איך מתיר זיין א מבוי דורך א לחי, קען איך סוכות אויך מתיר זיין מיין סוכה אזוי. און אויב אזוי קען איך יעצט אויסלערנען, נישט נאר אז סוכות זאגט מיר א דין אויף שבת, נאר שבת געבט מיר אריין א נייע דין אויף סוכות. און אויף דעם זאגט די גמרא ההוא לא איצטריך ליה, ער זאגט אים רבה, די חידוש דארף די ברייתא נישט זאגן, ווייל השתא מקילתא לחמורתא אמרינן, מה דאך וואס איך זאג אז סוכה איז די שוואכע, ער לייגט אריבער א נייע דין אויף שבת, און אויף איינמאל שבת איז גענוג מיט א טפח, אויף איינמאליג מ'נוצט פרוץ מרובה, דאס הייסט סוכה האט א כח משפיע זיין אויף שבת, איז אוודאי מחמורתא לקילתא לא כל שכן, אוודאי קען די שבת משפיע זיין אויף סוכות, און פאר דעם די ברייתא דארף מען נישט זאגן דאס, און לעולם זאגט ער בעצם, איך האלט ווייטער מיינס, איך זאג מיגו, און די מינוט וואס איך זאג מיגו טוישן זיך הלכות אויף שבת אויף יום טוב, סיי יום טוב איז משפיע סיי סוכות איז משפיע אויף שבת, אז אויף איינמאל א וואנט פון א טפח הייסט א כשר'ע וואנט, די אלע דינים פון סוכות פרוץ מרובה גייט אריבער אויף שבת, און חוץ דעם אויכעט זאלסטו וויסן, שבת איז משפיע אויף סוכות, אזוי ווי שבת קען איך מתיר זיין א מבוי דורך סתם לייגן א קליינע לחי, אז דו האסט סוכות וואס געפאלט אויף שבת, דו האסט געמאכט א סוכה אויף א מבוי, פיין מיט דעם ביסטו ארלעדיגט, קען איך מתיר זיין מיין סוכה, פארוואס? וויבאלד איך זאג טאקע מיגו. איי פארוואס די ברייתא רעדט נישט פון דעם? זייער פשוט, מה דאך די שוואכע סוכות קען לייגן אויף דעם שבת, אוודאי קען שבת ארויף לייגן אויף סוכות, און פאר דעם רעדט די ברייתא נאר פון איין פאל, אבער אוודאי קען איך זאגן די הלכה פון מיגו.